ruza ze honó cukkurbare, ze honó cukkurbare na, ze honó nofóliya ruza raká no za, rakí no fare, en hoiyóre hoódde. Yíanor sombonde ekkána zainna zai de. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله، ثم أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، الجميع معزز ممبران وسامعين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántu añár uggwá báiye cúndor sual loi házir óiye, جزاه الله خيرا. Añár báiye sualor kúlasa óilde, tañí bazukiyóttu fúinne de cúkkurbar din nofól ruza raká yián córiyotor muafek no, córiyote yiánore mana goré. Yián hotá hoddúr sóhi? Ze honó nofól ruza cúkkurbar din rakónnan yián thík no, yián jaiz no. Tóile añí añár báiyor sualor juab loiyóre házir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár sailor sualor juab óilde, jumár dinore hás goríyore ruza raká, nofól ruza, yián mokruh. Noóile jumár dinor age yó ruza uggwá táka foribó, bicíbbare, ar noódde óile jumár dinor baade cónibare ruza en táka foribó. Otóba cúkkurbar din síra zodi íbaye, íbar adot asé de ruza rakónor, zeén niki aiyame biz asé, aiyame biz hoilé 13, 14, 15, en ruza rakár mazé cúkkurbar zodi foijjé de óile, tóile ettór mazé rakát honó osubida nái. Otóba Arfár din foijjé, tóile ettór mazé yó raká córiyotor mazé yián mana no. Otóba Acurar endilla ki ruza foijjé, tóile ettór mazé yó mana no. Otóba íbar uore Romzanor koza ruza táki giyé goi, e surotor mazé jumár din foijjé de óile, jumár din zodi íbaye ruza raikké de óile yián mana no. Tóile cúkkurbar din nofól ruza raká yiánor rakár sombonde córiyotor mazé mana de yián Sóhihainor mazé, Buhári Muslimor mazé, Hozorot Abu Huraira radiyallahu anhur hádis, añí formadde hoóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hoódde añí fúinni, لا يصومن أحدكم يوم الجمعة إلا يوما قبله أو بعده. Tuáñrar bútottu honókiye jumár din ruza no rakíba, kintu noóile yar age ek din ruza rakíba, noóile yar baade ek din ruza rakíba. Hádis uggwá Imam Buhári alaihi rahma 1850 nombor hádis hísabe rewayat goijjé, Imam Muslim alaihi rahma 1929 nombor hádis hísabe rewayat goijjé. Endilla Imam Muslim sábe Hozorot Abu Huraira hotté rewayat goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, tuáñra jumár raitore, rait ókkolor bútottu ebadot loiyóre hás no goijjó, ar jumár dinore din ókkolor bútottu ruza loiyóre hás no goijjó. Há, honókiye zodi tuáñrar bútore endilla ruza raké de, en zodi asé de óile, tóile e din zodi foijjé de óile, tóile ettór mazé ruza rakí faribá de. Tóile endilla Hozorot Juwairiya binte Háris radiyallahu anhattú rewayat, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam tañír hañsé ekbar jumár din aiccé de ére, tañí ruzar obostát aiccé. Rosul Islam hoóde, tuñí gelda háliya ruza raikkó né? Tañí formadde hoóde no rakí. Abar Rosul Islame fusár lodde hoóde, tuáñttú aidda háliya ruza rakíbar issá asé né? Tóile ettór mazé Hozorot Juwairiya radiyallahu anha formadde, ya Rosulullah, hoóde issá nái. Tóile Rosul Islame formadde hoóde, tuñí iftari gorí félo. Tóile Hozorot Hammad ibne Jaad tañí formadde, hoóde tañí Kotadattú fúinne, Kotadaye tañíre endilla boyan goijjé de, Hozorot Abu Ayyub radiyallahu anhuttú, hoóde Juwairiya radiyallahu anha tañíre boyan diyé de ki, hoóde Rosul Islame tañíre zettór mazé order goijjé, tañí iftari yó gorí félaiyé. Tóile hádis uggwá Imam Buhári alaihi rahma rewayat goijjé. E hotálla Ibne Kudama rahimahullah formadde, hoóde jumár dinore nofól ruza loiyóre ekela bafe raká yián mokruh. Há, íbaye zodi endilla ruza raké de, en zodi endilla din foijjé de óile, tóile ettór mazé yián loi zodi endilla thík óiye de óile, borabor óiye de óile, tóile ettór mazé ruza rakónan jaiz. Zeén niki uggwá maincé ek din ruza raké, ar ek din iftar goré. Tóile íbar ruza raká de yián jumár din fori giyé goi. Tóile endilla obosta zodi ódde óile, tóile ettór mazé e jumár din ruza rakónan íballa jaiz asé. Otóba uggwá maincóttu endilla adot asé de, fottí macór foóila dinor mazé ruza rakón, otóba ahéri dinor mazé ruza rakón, otóba endilla 15 tarikor mazé ruza rakón, yián íbar ubbác. Tóile e din zodi jumár din foijjé de óile, tóile ettór mazé e jumár din nofól ruza óile íballa ki rakónan jaiz asé. E hotálla jumár dinore ruza loiyóre endilla ki hás gorá, yián mosnun torika no. Jumár dinore endilla ekela goríyore nofól ruza hísabe endilla rakónnan yián mokruh. Tóile mut hotá aiyér de, ér bútottu endilla mustasna óilde, jumár din zodi tuáñr endilla ki Romzanor kozar zodi endilla ki ruza foijjé de óile, otóba Acurar ruza foijjé de óile, otóba jumár din zodi naki Arfár din óiye dé óile, tóile yáttu mazé uggúa ruza raké dé óile yián mokru no óibo. Kiyólla íbar niyot óilde Acúrar din ruza raká otóba Arfár din ruza raká. Tóile honó jumár din hás goríyoré ruza raká no. Tóile uttú hoiyé dé, e estesnar hálot iín baade oinno ze honó obostár mazé íbaye jumár dinoré hás goríyoré zodi ruza raké dé óile yián mokru, yián íbattú osé raikké dé óile yó, agor din zodi no raké dé óile, foror din rakíbo dé zodi issá no dé óile, tóile íbattú eftar gorí féla foribó. Zeén niki Hozorot Juwairiya rodiyallahu anhaye eftari goijjé. Tóile uddúr loiyóre añár muhtarom sailor sualor juwab azi bóli acá gorí. هذا والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.